Sikataken bujur man Tuhan, i bas paksa enda, gia kita lit i bas kecedan ate, kegogohen nandangi kelawesen Pertua Emeritus Tarigan mergana. Jadi kami i bas Mamre Runggun, pemena lebe ngataken ikut erceda ate man bandu kerina keluarga Tarigan mergana. I ja i bas kelawesen Pertua Emeritus enda, la kam ngenca ikut erceda ate, tapi kami selaku Mamre ras perpulungen pe ngataken ikut erceda ate i bas paksa enda. Jadi ning kami man bandu keluarga, terlebih pe man nini Beru Perangin-angin. I ja bas paksa enda, bulang enda enggo cukup metua umurna. Adi la kusilap seh enggo 71 tahun. Jadi i bas paksa enda enggo mbue pengalaman-pengalaman si nibahan bulang enda, baik i bas gereja, bage pe masyarakat. Jadi, bagi kata pendeta ndai, adi tetap kam erpengendes man Tuhan, labo ijurukenna. Sebab kai pe bas geluh enda erpaksa-paksa. Mungkin enda enggo paksana bulang enda nehken padan nandangi Dibata. Jadi ning kami arah kategori Mamre, sekelari ngataken ikut erceda ate, tetap kam erpengendes nandangi Tuhan, sebab i je ngenca pengapul si tuhu-tuhu. Enda kata kami arah Mamre, mungkin lit si nambahisa. Pertama, tetap kita menaikkan syukur kepada Tuhan yang kita sembah, karena walaupun dalam keadaan ceda ate, tapi kita bisa berkumpul bersama, bernyanyi, berdoa, dengar firman, dan memberi kata penghiburan bagi keluarga. Saya mewakili teman-teman dari Moria sektor, khususnya sektor Betlehem. Kami adalah teman dari senina kami, Nande Alpin Beru Tarigan. Dan saya juga mewakili teman-teman seluruh Moria nih. Seluruh Moria, ate kami, hadirnya kami semua, tetapi mungkin ada yang kurang sehat, ada pekerjaan yang lain, sehingga kamilah wakilnya. Nini jangan kecil hati, tapi kami semua Moria se-Runggun Namosuroni turut berduka cita sedalam-dalamnya kepergian Bolang Emeritus. Kami tidak banyak berbicara nih, hanya satu yang kami yakini, kami yakin Nini pasti kuat. Nini, jujur secara pribadi, Nini itu teladan bagiku. Aku lihat dan aku dengar, nggak akan ada seorang pemimpin bisa berhasil kalau tidak melihat siapa yang di belakangnya. Dan Nini kulihat adalah profil yang mendukung Bolang dalam pekerjaan maupun pelayanannya di gereja. Bahkan sampai sekarang pun Nini masih pengurus lansia. Jadi kadang aku bicara dengan teman-teman di sektor Betlehem, aku tinggal berapa tahun lagi Moria nake. Habis itu aku bye-bye, aku mau gabung sama Nini, aku bilang gitu. Karena Nini memang rajin, rajin sekali. Bahkan kalau Bolang marah, kalau kita sidang majelis, "Ula bage Bolang," nindu kani. "Kam pande menami-nami Bolang." Nah, padahal Bolang lagi merawa, tapi Nini bisa meredakan amarah Bolang menjadi mengambil suatu keputusan yang baik. Jadi semangat kam Ni, kam adalah profil teladan yang bisa kutiru. Semoga kami semua Moria yang hadir di sini bisa seperti Nini. Bisa melayani walaupun sudah sampai ke lansia. Bage Ni, kami akan sama-sama bernyanyi di tempat ini. Pujian kami untuk Tuhan. Bagi teman-teman, lihat di grup kita. Untuk pemusik lagu Waktu Tuhan. Mari sama-sama kita bernyanyi untuk Tuhan. Bila Kau izinkan sesuatu terjadi. Ras kam kerina keluarga, kami i jenda i bas kategorial Permata pe, kami anakndu ntah pe kempundu, ngataken turut berduka cita ni. I ja i bas kelawesen Bolang enda pe, kami pe ikut merasa kehilangan. I ja kuinget, I bas khotbah pendeta piga-piga minggu si lewat, lit katakenna, "Enda denga kal aku reh ku gereja enda," nina. Adi la kusilap gelarna Pendeta Yentri Berubarus. Katakenna, "Seh kenca aku i gereja enda, labo Permata, labo Moria, labo Mamre si pertama kudapeti gereja enda, tapi Saitun." Jadi semangat Saitun enda enggo pe metua, tapi tetap kal semangat. Jadi labo pe terjeng i bas keluarga kam jadi panutan, i bas keluarga enda, tapi bas gereja pe ni. Man bandu kam kerna keluarga pe tetap semangat, tetap erpengendes man Dibata kita, sebabna Tuhan tetap si nemani kita. I jenda kami pe i bas Permata labo beluh kal gedang ngerana, cibarem bujur. I bas kesempatan bas paksa enda, perpulungen si erceda ate, perpulungen si kelengi Tuhan, i ja jenda kami i bas gelar Saitun Pasar Pitu Namosuro enggo reh i bas berngi enda, i bas kelawesen aron kami, ntah pe senior kami, Mama Tarigan mergana. Kami kerina i bas gelar Saitun. Tuhu-tuhu kerina kami ikut si enggo lewat. Reh ka kami ku rumah enda, ras ketua kami, ercakap-cakap kami jenda ras mama, meriah kal ukurna, meriah kal buras kami ras jenda. Kami pe, inen kami semangat kal ia, kami pe i bas gelar Saitun si reh ku jenda. Malem ka ate kami i bas pengerana mama enda nandangi kami. Tuhu-tuhu isorongna, idorongna kami guna gelahna ula mundur kerna Saitun Namosuro enda. Jadi man bandu kerina keluarga, terlebih anak ipupus mama enda, ningen kami i bas kelawesen mama man bandu kerina agi-agi kami. Persada-sadalah kerina arihndu, gelahna lo bage mama pe pagi bas pertendinna malem atena natap-natapsa kerina kerna kinisadandu, terlebih-lebih man mami. I ja i bas teman geluh mama enda. Memang adina ceda ate ningen enda, kerina kita erceda ate, tapi adi menurut pengalamanku, mami enda kal nge kari si cedana kal atena, e makana man bandu mami. Megegeh kam ertoto mami, pedua-dua ukurndu. I jenda kami i bas gelar Saitun ngatakenca, gelahna ibereken Dibata gegeh kengasupen man bandu kerina keluarga i bas kelawesen mama enda. Makana ning kami sekali nari, ula kam larut kerina i bas kesedihen, tapi larutlah kam i bas toto. Sipindoken, sitotoken mama enda, ras-ras kita, gelahna pagi mama enda ialo-alo Tuhan ku bas inganna, iberekenna dalan si mejile. Bage-bage me pemindonta, bage-bage me harapenta, gelahna malem ate mama enda pagi, tading ia ras Dibata, kita pe sitadingkenna, sehat mejuah-juah kita kerina, terlebih man bandu agi-agi kami kerina, i ja, i bas selama nggeluh mama enda, melala kal nge enda enggo ilaksanakenna, idalankenna, kerna tugas-tugas si mehuli, maka idah kami pe bas kam agi-agi kami kerina, enggo melala iikutkenndu. Jadi bas enda pe kuakap, maka mama enda pagi natap-natapsa pe kam kerina, malem atena tading Dibata nari. I ja sekali nari kuataken man bandu kerina keluarga, agi-agi kami pe kerina ras mami. Ula kam larut i bas kesedihen, tapi larutlah kam i bas toto. Bage-bage ngenca man bandu keluarga, bage pe mami, ngasup aku naken kata bas pas enda, nterem kami jenda bas gelar Setun, maka ganti-ganti kami erbelas, bujur ras mejuah-juah kita.